Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Удмуртиын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёс быдэстэмын. Туннэ бадӟым ужъя йылпумъянъёс лэсьтэмын вал. 32 егит эмчиос вуизы, 28-эз кылизы. Вералом Эгра ёрос больницаын «Земский доктор» федерал программалэн быдэсъяськемез сярысь. Удмурт кун университетын калык куспо арня ортче. Туэ со сӥземын кунгож сьӧрысь университетъёсын 25 ар валче ужамзылы. Нош Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын тупатэм клубзэс усьтӥзы. Лулчеберетъя юртэз быдэсак пыльтон бордын куинь ар тыршизы. Табере радызъя. Удмуртиын «Кышкытлыктэм но вылӥ ӟечлыко сюресъёс» йӧскалык ӵектосъя ужъёс быдэстэмын. Йылпумъянъёс лэсьтӥз элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов. Быдэстэм ужъёслы дунъет сётэм сяна, вуоно арлы чакланъёсты но шараяз. Мужлайской урамез асфальтэн шобыртэм бере туж трос ДТП-ос пусъемын вал. Сюрес умой, трос машинаос ветлыны кутскизы, нош сюрес пусъёс ӧй вал. Соин ик чакласькисез но ӧжыт луиз. Та выллем учыръёс луыны кулэ ӧвӧл, пусйиз элькун кивалтэтлэн тӧроез. Знакъёсты сюресэз выльдыны кутскемлэсь азьло ик юнматоно. Ни одного дня не должно было пройти после завершения ремонта и установки знаков приоритета. Из-за этого у нас проект и называется «Безопасные и качественные автомобильные дороги», причём безопасность стоит на первом месте. Грош цена нашей работе, если мы делаем идеальные дороги и тем самым увеличиваем количество ДТП, не дай бог, с травмами людей. Татын озьы ик йӧскалык проектъя вуэм коньдонлы лэсьтӥзы тротуаръёсты. Пусйымон, 27 объектъёс пӧлысь кыказ гинэ пешеход сюресъёс выльдэмын ӧй вал. Ужъёс азьланьтӥськозы вуоно арын но. Федерал программая вуись коньдон борды ватсамын луоз на элькун бюджетысь уксё. Та вакытлы шаерысь вань ёросъёсысь но каръёсысь куриськонъёс кутэмын ни. Кулэяськонлэсь быдӟалазэ уксёе берыктоно ке, 3 миллиард 300 миллион манет луэ. Вуоно арын вуыны кулэ 200 миллион манет. Бадӟым люкетэз коньдонлэн Ижкарлы чакламын. Борис Петров, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Элькун кивалтӥсьёс кун азьмуртлэсь ӵектонзэ анай капиталэз газификацие кутонэз умоен лыдъязы. Та вакытлы шаерысьтымы 70 процентаз гуртъёсы но черкогуртъёсы газ вуэмын, пусйиз лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но энергетикая министр Дмитрий Сурнин. Соин кун азьмуртлэн ӵектонэз югдурез воштыны юрттоз. Удмуртия но «Газпром» куспын 2020-тӥ арозь чагыр эстӥськонъя программа кутэмын. Солы луыса мийым 312 иськем чагыр эстӥськон нуись гумыос кыскемын. Но шугъяськонъёс кылдо ӵапак газэз корка пыртонэн, со дуно усе. Ар пумозь 228 мерлыко юртъёсы интернет вуоз. Вотэсэ пырыны луонлыксы кылдоз 113 ФАП-ъёсын, 81 дышетсконниосын, 14 муниципал кылдытэтъёслэн администрациосазы но трос мукет объектъёсын. Та вакыт вотэсэ пырыны луонлыкъёс кылдытӥсь инфраструктураез лэсьто. Ужъёс быдэстэмын луозы шуркынмонлэн пумаз. Нош толсур кутсконысен юртъёсы бадӟым ӝоглыко интернетын ужаны луоз ни. Ватсалом на, уж быдэстӥське «Цифровая экономика» йӧскалык проектъя. Та ӵектосъя элькунэ 670 миллион манет вуыны кулэ. 32 егит эмчиос вуизы, 28-эз кылизы. Вераськон мынэ Эгра ёрос больницаын «Земский доктор» федерал программалэн быдэсъяськемез сярысь. Вераны кулэ, программа сизьым ар талэсь азьло ужаны кутскиз. Кӧня ке люкетэз егит ӧнерчиос кошко ке но, оглом югдур воштӥське, пусъё ёрос эмъяськонниын. Голова не болит? Тошноты, рвоты нету? Алексей Савинцев Ижкарысь Эграе ужаны лыктӥз. Дипломезъя анестезиолог-реаниматолог. Егит ӧнерчилы ваньмызлы сямен «Земский доктор» программая юрттэт чакламын. Вераны кулэ, федерал программа ужаны кутскиз сизьым ар талэсь азьло. Куронъёс трос ӧвӧл. Валтӥсез — егит ӧнерчи вить арзэ ёрос эмъяськонниын ужаны кулэ. Алексей Савинцев куронъёсты быдэстӥз. 1 миллион манетэз басьтыса но вуиз ни. Программа эта для меня конкретно прошла благополучно. Деньги получил, потратил их на нужды семьи, поскольку у нас считается как многодетная семья. Ипотека у нас была, и вот этот миллион, он мне очень помог в жизни закрыть ипотеку, и сейчас я свободный от этого человек. Мы с женой как и рассматривали этот вариант, то, что переехать полностью сюда, в посёлок Игру. Тут на самом деле нам нравится. «Земский доктор» программа ужан куспын Эгра ёрос больницае гинэ 32 егит ӧнерчиос вуизы, кылизы 28-эз. Но татын уг тырмы на терапевт, гинеколог но онкологзы. Соин но эмъяськонниын тыршо асьсэлэсь ӧнерчиоссэс будэтыны. Азьлань учкыса, ми егит пиналъёслы, кудӥз школа быдтӥзы Игра ёросысь, ысъяськом академие дышетскыны. Тыриськом соослы, умой дышетско ке, 5000 коньдон сётӥськом, единовременный пособие сётӥськом. Араз, одӥг пол араз. Оглом Удмуртиез басьтоно ке, «Земский доктор» программая ёросъёсысь эмъяськонниосы 500 пала ӧнерчиос вуизы. Туэ коньдон сертификатъёс басьтозы 75 врачъёс. Лена Слесарева, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Сюлэсь ятыр егитъёс туннэ вуылӥзы вир сётонъя элькун станцие. Соос понна «Донорская осень» ужрад ялэмын вал. Вераны кулэ, та акциез умоен лыдъяло эмчиос но уго. Реестре пыртэм тросэзлы доноръёслы 45 аресъёслэсь ятыр. Никто накануне не употреблял алкогольные напитки? Не курили в течение часа? Та юанъёсты юнме уг сёто. Доноръёс азьын чурыт куронъёс: люкам вир вылӥ ӟечлыко луыны кулэ. Соин станцие мынон азьын кӧё-вӧё сиськыны уг яра, ог нуналлы палэнтоно шоколадэз но. Туэ «Донорская осень» ужрад витетӥзэ ортчиз. Лыктэмъёс пӧлысь туж ӧжытэзлы вирзэс сётыны ӧз лэзе. Эмчиос оско, та егитъёс эшшо но вуозы. Но лыдпусъя, 100 лыктэм мурт пӧлысь 10-эз выльысь вирзэс сётыны лыктэ. Нош элькунысь больницаосы нуналлы быдэ 100 литр вир кулэ. Али со тырмыт, но вир ноку но мултэс уг луы, верало эмчиос. Удмуртиысь 93 егит семьяос вуоно арын улон интые югдурзэс кун программа чотын умоятыны быгатозы. Дунтэмен улон инты басьтон понна федерал коньдэт элькунлы 31 миллион манет сётоз, эшшо 30 миллион манет Удмуртия висъялоз на. «Жильё и городская среда» йӧскалык ӵектослэн кун программаяз пыриськыны быгато 36 арес тырмымтэ кузпалъёс. Со сяна, семья улон интылы кулэяськисьёс пӧлы пыртэмын луыны кулэ. Куриськонэз улон интыя муниципал кылдытэтлэн администрацияз сётоно. Глазов ёросысь Куреггурт шоръёзо школа Россиысь 100 устоосы школаос пӧлын. Конкурслы йылпумъянъёс Санкт-Петербургын «Школа будущего» форумын лэсьтэмын вал. Школалэн кивалтӥсез Александра Туктарева конкурслэсь зарни медальзэ но «Директор года» гадьпуссэ басьтӥз. Со одӥг арлэн гинэ ужамлы дунъет ӧвӧл. Школамы туж данъяське выпускникъёсынымы, анай-атайёсын зол кусып возьыса ужаськомы. Нылпиослэн ужамзы но, со ведь одӥг дышетскон удысын гинэ басьтымтэ сыӵе вормон. Дышетскон удыс но, спортэ пыриськон но, внеклассной ужрадъёсы пыриськемъёс но, соос бадӟым дунъетлы оценка сётэмын. Удмурт кун университетын калык куспо арня ортче. Туэ со сӥземын кунгож сьӧрысь университетъёсын 25 ар валче ужамзылы. Арня ӵоже дышетсконниын пӧртэм ужрадъёс, мастер-классъёс, котырес ӝӧкъёс радъяськозы. Одӥгез соос пӧлысь мадьяр суредасьёслэн адӟытонзы. Шома Шелмеци университетын мадьяр кылъя дышетӥсь тодматэ Венгриысь суредасьёслэн ужъёсынызы. Таӵе адӟытон Удмурт кун университетын калык куспо арнялы сӥзьыса радъяське. Та суредъёс нылпи книгаосысь иллюстрациос луо. Тросэз ужъёс Будапешт карез пӧртэм ласянь усьто. Туж чебер город татын адӟыны, маке учкыны со суредъёсын. Нош мон малпасько, вань самой паймымон татын со, кыӵе пӧртэм техникаос вань татын, суредъёс но, мукет компьютерный графикаос но татын вань, соин мон малпасько, туж, туж тунсыко. Суредъёс шоры учкыса, выльысь Будапештэ кадь вуи, шуэ дышетскись Павел Зорин. Студент быдэс ар Венгриын улӥз, отын мадьяр кылэз дышетӥз. Мон рос-прос дышетӥ венгер кылэз. Табере мон быгатӥсько вераськыны венгеръёсын туж капчиен. Удмурт но венгер кылэн туж трос одӥг кадесь. Лулчеберетэз учкыны ке, соку, может, конечно, туж аспӧртэмлыкогес, но кыл ласянь соос туж кельшо ог-огзылы. Студентъёслы но дышетӥсьёслы кунгож сьӧрын тодон-валан басьтыны, кылзэс узырмытыны луонлыкъёс паськытэсь. 25 ар талэсь азьло Удмурт кун университет кунгож сьӧрысь университетъёсын кусыпъёс тупатӥз: Испаниен, Кореяен, Венгриен, Финляндиен. Туннэ нуналлы пӧртэм ӵектосъёс улсын студентъёс ар яке кӧня ке толэзь ӵоже мукет кунъёсын дышетско. Калык куспо, шуом, кусыпъёсты азьланьтон пумысен бадӟым уж лэсьтӥське. Трос студентъёсмы потало кунгож сьӧры, кызьы Венгрие, озьы ик Финляндие, ветло Кореяе но, луонлыксы вань Китае но потыны, Китай культураез но кылэз дышетыны. Студентъёс тоже ми доры лыкто, тани магистратураын милям дышетско ньыль иностранецъёс. Кылсярысь, удмурт кылосбуръя, финно-угроведения но журналистика институтысь дышетскисьёс та толэзьёсы Словакиын но Венгриын кылзэс узырмыто. Нош гужем дасо пала нылъёс но пиос Финляндие мынозы. Таӵе ужан амал калык куспо кусыпъёсты юнматыны, выль но туала куронъёсъя ӧнерчиосты будэтыны юрттэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Удмуртиысь транспорт полиция ужаменыз тодматӥз журналистъёсты. Соос пресс-туре ӧтемын вал. Журналистъёслы возьматӥзы, кыӵе амалъёсты уже кутыса соос утё аэропортэз но чугун сюрес вокзалэз. Закладка. Хилари нимын пуны капчиен наркотикъёсты шедьтӥз. Со аслэсьтыз ужзэ туж усто тодэ. Нош мукетыз, Атика, пуштытӥсь арбериосъя ужа. Транспорт полициын ньыль пуныос службазэс нуо, ужало уен-нуналэн, ог-огзэс воштыса вокзалын но, аэропортын но. Та вакыт туала амалъёс но кутӥсько. Кылсярысь, вокзалын транспорт полиция цифра ужан тӥрлыкез кулэ каре. Отын розыске ялэм кат тӥясь муртъёс сярысь ивор интыямын. Тодмо луиз, кин Удмуртилэсь мыноз «Единая Россия» партилэн 19-тӥ съездаз. Делегатъёс быръемын партилэн улос ёзэтаз, соин ӵош пусъемын валтӥсь ужпумъёс вуоно арлы. Соос пӧлын инициативное бюджетирование нимаськись амалэз азинтон, парти ӵектосъёсты быдэстон. Вераны кулэ, туэ ини ужазы 15 федерал проектъёс. Шӧдскымон йылпумъянъёс лэсьтыны луоно «Культура малой Родины», «Комфортная городская среда» ӵектосъёсъя. Озьы ик ужано элькун проектъёсъя но, нош соос ӧжыт ӧвӧл. Эскеры тазалыктэ, кузьма книгадэ лыдӟиськоннилы но трос мукет. Ӵапак «Культура малой Родины» федерал ӵектосъя усьтӥзы выльдэм культура юртсэс Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртын. Ёросын со туэ понна кыкетӥез тупатэм объект. Клубез быдэсак выльдон бордын куинь ар тыршизы. Куноосты Бобья-Уча культурая юртысь тужгес дано «Арганчи» ансамбльысь усточиос пумитало. Калык коллектив та аръёс ӵоже тодмо брендлы пӧрмиз ни. Соослэсь бере уг кылё егитъёс но. Гуртысь «Тыпыр-тапыр» команда куать ар талэсь азьло кылдӥз. Туэ КВН-ъя элькун ӵошатсконын вормисьёс радэ потӥз ни. Крезь ум пумиське ни шуисько но, всё равно мылкыд мар каре, видимо, кыске милемыз мылкыд, да. И бичаськем но потэ, вераськем но потэ, озьы ик сэре сцена вылын но потӥськом ини. Весь ум быгатэ ни шуиськом, весь всё, нёжи каркутэт всё равно. Озьы. Ну, мылкыд умой-а? Мылкыд туж умой, туж умой, мылкыд но капчи. Бобья-Уча гуртысь культурая юртын 19 ӧръёсъя уж радъямын. Соин ик клублы кулэяськон но вань. Тупатъян ужъёсты кутскон азьын сое воксё сэрттон пумысен ӵектонъёс но вал. Лэсьтӥськон ужъёс огъя куинь ар ӵоже кыстӥськизы. Ремонт люкетэн-люкетэн радъяськиз. Милям выльдӥськиз ваньмыз, луоз шуыны. Борддоръёсмес но тупатъязы, выжъёсмес но сэрттыса, вӧлдэтмес но сэрттыса выльысь тыризы, чебермазы ведь. Выл туссэ но культура юртмылэсь чебер каризы. Ваньмыз кадь ик. А пуконъёсты выльысь, озьы-а? Озьы ик тӥни та проектъя вуиз на милемлы выль креслоос. Вячеслав Корниловлы культура удыслы гажан пичи дырысеныз ӵапак та клубын ик пыӵаз. Ас вакытаз со учкисьёс радын гинэ пуке вал, табере культура юртысь кырӟась-эктӥсьёс пӧлын. Та клуб кыкетӥзэ усьтӥсько ини мон. Первый раз усьтӥськиз вал, мон тятялэн ал вылаз пукисько вал ай. 67-тӥ арын вал со. Табере тани кылем арын таиз фойе гинэ лэсьтэмын вал ай, кыӵе ке но татчы сказке пыриськод. А залэ пыриськод ке, отын, ну, кызьы сое, кыл но шедьтоно ӧй вал вераны. Контраст. Туэ залзы но тодмантэм воштӥськиз. Ужъёсты вормыны луиз «Культура малой Родины» ӵектос улсын. Выльдэм культура юртэз ас синмынызы учкыны быдэс семьяосын вуизы. Перспективной гурт, соин ик мон малпасько, туж шонер со решение кутэмын вал, что та культура юртэз реанимировать даже каримы, озьы ик шуысал. И тани туннэ залын даже пукон инты ӧз тырмы, адями сомында люкаськемын бере. Значит, соослэн вань привычказы культура юртэ ветлыны. Лэсьтэм ужмы муниципал кылдытэтлы но, гуртлы но, Бобья-Уча гуртлы но выль азинлык, выль вамыш азьлань, калыклы шумпотон, татын ужась адямиослы, коллективъёслы выль сыӵе импульс. Туэ «Культура малой Родины» ӵектос улсын шаерын 33 выльдэм культура юртъёссэ усьтыны кулэ. Пичи Пурга ёросын кык клубъёс тупатэмын. Черодын Ильинск черкогуртысь культурая юрт. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Нош выль нуналэн тодметъёсыз сярысь тодматом ни огдышем дыре. Ӟеч луэ.